Gara-gara saq keriah dengan puase, ye suruq burung mauq pahale puase. Mungkin tuan guru saq ndeq puase no. Mungkin nie saq ndeq puase, waktu pelungguh nyike leleh gerek tengah malem, nie nyike sembahyang. Lueq endah sin mulie, masya Allah. Ape endah yat amalang leq Rajab niki, naq? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Niniq mamiq sanak bije, jamaah bini laki, muslimin muslimat, dane-dane alim ulama, dane-dane pemuka agama, pemuka masyarakat, singkatnya hadirin sami jamaah pecinta majelis ilmu, pecinta majelis pengajian. Mudah-mudahan kita semua dicintai, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Rabbal alamin. Mele jari dengan mulie, girang datangi taoq saq mulie. Kayun tejari dengan istimewa, girang rapet kance dengan mulie. Mele jari dengan mulie, gaweq saq mulie, anu mulie doang. Niki majelis niki mulie, dakan beratep siq terpal. Gentiq siq sepandek ketal lasing. Ya. Bareh, nggih. Bareh bareng-bareng begenti siq sepandek. Mele dekat kance dengan mulie, jari dengan mulie, rapet kance dengan mulie. Milu tuah mulie. Nah. Mele jari dengan mulie, gaweq saq mulie. Napi saq mulie niki? Ngaji. Sai dengan saq mulie? Alim ulama. Pelungguh sami tiang selapuq tenike. Orang-orang yang pokok jari manusie jaq, kullu bani Adam, setiap manusia itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Laguq nie piaq diq jari ndeq mele jari dengan mulie. Padahal lu temuliakan siq Neneq. Merget tepiaq. Rapet girang gaweq saq mulie. Ngaji, zikir, insyaallah. Tahajud, datangi waktu-waktu mulie. Datangi tempat-tempat mulie. Mekah, Madinah, tempat mulie. Ya ampun, lueq dengan mele jok tu. Sudah terkenal tanah haram. Haram, Masjidil Haram, tanah haram, bulan haram. Apa yang kena? Tuak haram. Haram tuak. Nggih. Kembeq nampun tekena haram, asal katanya haram itu mukarramah. Napi kena mulia. Sai-sai mele datangi taoq-taoq saq haram, mulia. Masjidil Haram, masjid yang mulia. Tanah haram, tanah saq haram, tanah saq mulie. Majelis haram, majelis yang mulia. Tuak haram, sai-sai inem tuak, telang akal, hilang kemuliaan, hilang kehormatan, hilang wibawa, ie pun tekena haram. Tuak manis. Oh. Toaq manis ya ndeq. Munah toaq ja haram. Simpen sampai sekian tahun. Mau jari memabukkan, menghilangkan akal. Nggih. Ya, pun kena mulia haram. Bulan mangkin niki bulan haram. Wiwian tame tanggal 1 Rajab. Mangkin araq puase? Tiang jaq ndeq puase, jujur. Ya? Ndeq kuat enak, deh. Pirang ketenaq? Ndeq kuat enak. Nggih. Wah, nyerang bebaraq doang, tiang ndeq kuat betenaq. Jamaah, lemaq aru tepuase, nu aran betenaq. Puase ngoneq seberaq tiang. Tak benian tebian puase, dateng temuing kedue. Eleq Batu Jangkih. Kance eleq nike Kopang. Dateng. Tesatuqn kupi, puase Bapak ndeq. Milun ite ngupi segerah ne temue doang. Nah, ya, ngoneq nah tadah baruq Bapak. Tamu adalah raja, no, kenangan. Tiang pun jeneng lambat sekediq. Mun demen dateng biau, montor truk saq menuluq kebeleq buat beton. Adeng manten teres, teres nu ngebut aran telampaq. Mun ie, subhanallah, yang salib ndeq naraq langan. Pakse milu nurut langan muri, tuji kesabaran. Engat ke jam, wah, jam 11. Janji ente jam 10. Ndeq jaq bejanji, insya Allah. Enang be paling pasti. Insya Allah, ya darurat niki. Ndeq jari insya Allah, mulai jam 10. Tetapi Allah yang menentukan. Daripada dendeq, lebih baik terlambat. Maraq dan saq leq anu piran niki. Asy-Syifa. Eleq Masjid, ape kenan Asy-Syifa? Wah. Sai-sai ngaji jok to Masjid Asy-Syifa, yaq selah. Nah, saq talon ati kah talon, saq sombong kah, saq pelit engkah, saq girang ndeq bekewaq jari, pokok mun mele selah jaq ngaji lemaq to Masjid Asy-Syifa. Etin endah. Ndeq to doang lain begeronok putih ne pesepi. Pada doang bembe to pengajian. Anuq mulie, anuq istimewa, anuq temuliaan side-side Allah. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami terus, alhamdulillah. Bega sere taoq tengaji. Bega sere taoq pete boyaq kemuliaan. Nike boroq jelo Kemis. Nike bakan Jumat. Nike leq Bolo Berak Sabtu. Nike jelo Rebo anyar. Masih jelo Rebo anyar? Masjid anyar. Darmaji Rebo. Masya Allah, kelueq tepiaqang pengajian. Syukur, alhamdulillah. Nike ie sitiaq pelungguh sami niki Ye sitaq persiapang diriq, ye sitaq kontrol diriq, ye sitaq andek diriq, mele tekuat dengah nasehat ulama. Sengaq ati niki perlu masih timpan, perlu tebeng bedarah, perlu tebeng mangan. Nyawe roh te niki. Sengaq lamun nyawe roh niki ndeq tebeng mangan, ndeq tebeng medarah, ndeq mele dengah nasehat, khawatir nyawe pelungguh sami tiang niki mati. Mbe kenan mati? Ndeq naraq idapen irup perasaan, ndeq naraq idapen irup hati angen, ndeq naraq idapen takut jok nenen, telang rase takut jok Deside Allah. Lamun wah nike telang, lamun wah leq ate pekayunan telang rase takut jok Neneq, jaq, ie musibah saq paling beleq dalem diri manusie. Lamun kematian musibah, telang kepeng te musibah, gagal panen musibah, selingkuh semama musibah. No. Musibah, laguq mbe musibah saq paling beleq? Musibah dengan saq telang takut to dalem ate angen jok Deside. Uli lamun wah telang takut ate angen, jaq semele-mele irup di atas dunie. Saq ndeq kanggo jari kanggo. Bokon besuh tiang. Ek sembayang ngalu ruah kedoa kembe ndeq takut. Iya, poe tesuruh tetu-tetu takut. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Atau kama qala. Wahai dengan-dengan saq takut tetu-tetu tan takut jok Allah Ta'ala, pade pikirang diriq, pade perhatiang, pade persiapan diriq jari sangon di waktu hari yang esok. Napi kenen akhirat. Mau pade-pade tetu ntene takut jok Neneq, karena Neneq niki ie tirok de, ie teliti, ie wikan, ie taon ape saq mauq gawe bilang jelo. Lamun tetu Neneq awasi, temerase, tejaga, tesermin, teteliti side-side Allah Ta'ala. Mun tetu takut ndeq bani. Al-ilmu ghizaul qulub. Base ulama, ilmu niki ie jari impan ate, ie jari impan nyawe. Lamun araq dengan aten mate talon ate, lamun araq dengan aten mate sombong, lamun araq aten mate talo ate baq. Nah. Niki napi penyebab? Mun bau jaq basen mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i, dendeq ke bergaul kance dengan senun, dendeq ke bebatur. La takun bainahu wa bainaka ma'rifah. Mun bau jaq dendeq te saling kenal. Mbe kenan saling kenal? Bergaul. Mune bergaul kance tukang raos, milu nde wah. Betul ndeq? Mun de bergaul kance dengan sugih, gan pikirang dunie. Tetu ndeq? Angkaq mune mele mulie dunie, rapet kance dengan saq mulie siq dunie. Mune mele mulie akhirat, rapet kance dengan saq mulie akhirat. Mbe jaq kance bergaul, ie wah entan ndeq mili. Silaq, araq dengan talet makuq muq raosen pentol. Jarang ye dait. Mun pade ruen talet, makuq wah teraos. Saq pentol kance beleq bejual, ui side tu araq cerite gawe. Au, aku janu maiq rase nuni pentol kuning jamaah satu. Aku janu kurang sie nuni. Pentol kance pentol. Mangkin mele jari dengan mulie, bergaul kance dengan mulie. Lamun ndeqman siep bergaul kance dengan ndeq mele kenaq. Kembeq nape tebaraq maraq niki siq Imam Syafi'i, parap laun pelungguh milu ndeq toros. Anu pacu inaq ke ngaji. Lapuq niki bakan Darmaji lain lo ngaji bilang jelo. Makan-makan bergaul kance inaq tu sebelah taoq. Apa jaq kenen lo ngaji? Mai ben ni mai araq arisan ni teraos. Araq bisnis ni. Lawan tu lalo ngaji nurut, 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 nurut. Engkah lalo milu toros dia. Laguq lamun jari dengan saq wah siap, pade maraq tukang pancing, kebetulan wah kemancing wi. Mun tendeq coba-coba jari tukang pancing saq handel, saq ceket, saq penter. Mun dengan tukang pancing saq wah ie gawean, Bapak, mbe-mbe taoq embung lain lalo boyaq. Mu endah mun ndeqman araq doang akal, neq ampun bau isi. Aran wah pengalaman, wah ceket. Laguq ni baruq jari tukang pancing, muq tumben maraq tiang saq ui. Mbe lain nyintek ustaz tu ni kena gesi epen kolam seno, mbe-mbe ling kemele unin. Ndeq niniq bau lah sing ustaz. Ni jaker seber cucuk batur siq mantu nu ni. Kena cucuk empak nu, ah. Mangi nanti ini bau, mau amat entang kandu. Mau ni aja nyerang, getuk kembe sekediq, mau set bau, yuk pergi kadah. Anu ceket mancing lasing wah pengalaman. Nah, ie kayen mangkin, lamun wah kuat iman te, lamun wah kuat keyakinan te, lamun wah kuat istiqomah, silaq debet. Imam Hasan Al Basri nah, mun teraos, mun tefitnah, mun teiur siq dengan, napi base, letu bebaraq. Eh, Imam, araq dengan raos done. Araq dengan hinaq done. Araq dengan caci maki done. Napi basen Imam Hasan Al Basri, lalo jok pawon. Inaq, naraq masih kurme tebebungkus. Jari apaq, mai be mai, tesugulang kurme. Tebe. Ni, nani, lalo atungang dengan saq muq raos. Yuk, bengaq dengan saq itu becerite. Ape gamal pengantung ngono Syekh Imam? Terima kasih. Yuk, kembe maq beterima kasih? Entan saq wah raos. Nyingken transferang ke pahale. Nyingken transferang sedekah. Ye teparan aran sedekah min haitsu la yahtasib. No. Pahala min haitsu la yahtasib penuh. Dateng mauq de pahale leq dengan saq raos. Masalah pribadi. Masalah pribadi teraos, masalah diri, misal teraos. Adeq inaq, alhamdulillah, base. Nane jaq mauq kuah sedekah min haitsu la yahtasib. Mauq ke pahale saq tidak disangka-sangka. Bareng-bareng dateng. Lamun masalah pribadi, tapi kalau masalah mencaci agama, menghina agama, menghina organisasi, menghina ulama, wajib kita bela, wajib kita klarifikasi. Laguq mun masalah pribadi te metaon ustaz nu, ye kembe nu mele merariq doang, misal. Misal, kan misal, uning kebaru inaq, nggih. Misal. Mun raos, keto taoq, tiang ape ning, alhamdulillah, ya Allah, mauq ketican transfer min haitsu la yahtasib, sedekah pahale. Eleq pelungguh saq ngeraos. Mun dose ke tiang, tejemput siq malaikat, tekoloq malik jok nie saq ngeraos. Aneh. Demen tebe ngeraos. Ngan nine paling leq raos. Tentu ndeq ni. Due kecene tokol dateng sekeq milu, apa jaq nu? Hah? Karena dengan nine itu lebih condong kepada perhiasan. Lebih condong kepada nafsu. Ya pun dengan nine duwe antan ngeraos. Nafsu penoq, mele ngeraos do. Dang neq ngoneq jaq tu bodo beraq tu naraq dengan ie mun raos sere rapet, sere rapet, sere rapet, sere rapet. Mun sai mun raos, tutuq jok mentoaq ipar mun raos. Leman tutuq jok mentoaq ipar, sai mun raos, semamen kali. Laguq lamun araq raos te, beh, ndeq taoq dengan raos masalah pribadi pelinggih, masalah aib kita sendiri, masalah individu kita sendiri, maka silahkan biarkan, ucapkan alhamdulillah. Mun araq gule lalo pengatur, siq syukur tesaq tebeng sedekah, tebeng pahale min haitsu la ya. No. Ibu? Kuat denger raos. Kanggo niki. Ndeq naraq mauq tengaji jari entelah saq baruq niki. Nggih. Pahale puase saq mangkin telah. Gare-gare to deket batur eno none raos. Permeh de tadah jilbab sawah pituq pengajian ndeq no ambe sali ne siq perasaan. Ndaraq-ndaraq raos, subhanallah. Enggaq lon harap ngeriq ustaz setia. Sorbanen setia ndo alun kadu di YouTube ya. Kok. Macem-macem ompaq rande pire bedoe semeni laguq no pade doang rue. Araq bae saq ngeraos-raos nggih. Beh ndeq taoq nenujaq ndeq naraq ti. Tobang taoq nggih. Donyaq ibu nggih. Apalagi sampai gurun, mun tiang jandin guru nih, murid tiang. Lamun guru-gurun pelungguh, tuan guru, tuan guru pelungguh, sai-sai girang raos gurun, sai-sai girang pesakit angen gurun, man qala li ustazi lam yuflih abada, ndeq ne bahagie dengan seno selame-lame. Nah. Apalagi gurun. Lamun wah batur banin raos, ngoneq-ngoneq guru milun ra, tetu ndeq. Ndeq. Ndeq naraq saq menon, ya. Ndeq tetu, masya Allah. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang tican tampuniq selapuq dose salaq, bedait kance bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ie pun tekene mangkin lueq dengan wibian sambut Rajab dengan solat sunat, dengan macem-macem zikir. Termasuk bulan saq mangkin niki, Bapak. Eleq taq mulai wah niki telu. Araq saq telu beturut-turut, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Menyelontaken sekeq jok Rajab. Rajab maknanya tarjib. Apa kenen tarjib? Takzim. Apa kenen takzim? Agung, mulia. Ya ampun, bulan Rajab niki bulan yang mulia. Masya Allah. Apa amalan yang paling utama? Mungkin tiang ndeq puase mangkin, lemaq aru boyaq. Berembe entan te puase, Ustaz, saq paling utame? Apa amalan leq Rajab niki paling utame? Puase. As-saumu li wa ana ajzi bih. Puase seno untuk aku ni, Neneq, maka aku yaq bales. Lamun sembahyang untuk ite. Silaq. Ite jaq pacu sembahyang ite, no dait. Sedekah untuk ite, ite doang lintulaq. Lalu nde haji untuk ite. Bezakat jaq untuk ite. Laguq lamun puase untuk Neneq, dait Neneq yaq ba. Makanya amalan paling utama di bulan Rajab adalah puasa. Ndeq mampu tanggal 1, boyaq lemaq aru. Ndeq mampu tanggal 5 aru, boyaq elah. Mun ndeq mampu bagus, tanggal 1 tapi tanggal 10. 10 jelo. Ndeq de mampu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tanggal 10 Rajab boyaq. Sejelo. Tiang ndeq puase nane mungkin lemaq aru. Karena jelo Selase lemaq aru, tiang free leq bale, ndaq menerima pesilaan karena ada sesuatu dan lain hal. Melen bekampung ke ibu. Aha. Bejorak. Oh, timaq tendeq. Timaq salo ngaji, mau ndeq kanggo bekampung meno. Araq jaq uning sabar. Gae sai lule puru. Temoen dini ni embih tukang tetep. Jari mun keliq bale tiang ndeq keliq kamar. Napi poroq to tukang no tok ngelining. Milu-milu ngangkat no. Ndeq cerita ngediq keni laguq kebaraq. Nini doang ni betijo, tiang angkat tiang ni mau foto nae ni sini. Adeq milu ente. Meneng ustaz, ndeq ke milu-milu pelungguh ngangkat-ngangkat. Momang pokok saq nganjeng-nganjeng ya. Onde ni entah. Milu pelekuk-lekuk besi. Iya, entah. Ite embing batur contoh, ite ni gawe. Lemaq aru ndeq puase nane, araq lemaq aru. Nu taon ke dalil aku. Mu teduk de bae. Telu keuntungan dengan saq puase jelo suci, walaupun dia puase kal. Lamun dengan bekal araq ngadaq, araq apa? Segera haid, pelinggih. Yo ndeqn harus haid. Faminkum maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Kanggone pade ndeq puase lamune dalam keadaan perjalanan musafir 84, 89 kilo ukuran jamak qasar sembahyang atau maridon, sakit deh. Sakit keras. Ndeq mampu puase. Ndeq sakit keras sekelemaq no kena. Sakit keras, parah. Bapak-bapak kan bilang lemaq ada dari si penyakit keras nih. Apa ya? Paham ni nak tuan kena kejelap, apa kecekat tu. Ibu, salih teras. Kelelek bini ketahuan kena dengar. Ya, kelelek. Silaq lamun ndeq mampu dalam keadaan musafir, dalam keadaan sakit, diganti di hari yang lain. Kadang berarti bapak mangkin, lamun pelungguh ngadaq jelo saq mangkin niki, araq jagat ton madiq wi sesaq sakit, sesaq dalam perjalanan, maka hari ini pelungguh ganti kadaq sunat Rajab telu mauq tepaham. Laguq berembe mangkin, Bapak Ibu? Araq ternyate dengan saq memang ndeq bau puase laeq gare-gare tua renta. Ndeq sakit laguq anu toaq. Wah, ope wah silaq. Wah, ndeq tao puase. Apakah wajib ne kadaq? Lamun wah toaq, ndeq wajib kadaq, laguq bayar fidyah. Mbe tene ngadaq ndeq tao wah toaq. Man mata, sai-sai mate. Alaihi bisiyami, masih tanggungan puase. Sumu anhu waliyuhu. Maka saq genti puase warisan. Ahli waris. Apakah puase niki saq ndeqman tegenti bau ne selesai kadu istighfar? Bau ne selesai kadu sembahyang tobat? Ndeq bau selesai siq sembahyang tobat, ndeq bau selesai siq istighfar. Harus tekadaq. Lamun ndeq kadaq, bayar kifarat. Nggih. Dengan syarat, saq yaq kadaqang anak niki, dengan yaq kadaqang inaq amaq niki, wah ndaq selesai kadaq puase siq nie sendiri. Beda kadaqang batur. Nie doang ndeqman tutu. Kan ngono. Dengan toaq. Berembe lamun inaq-inaq, Ustaz, saq menyusui dan betian, hamil dan apakah nie yan kada atau yan fidyah? Lamun basen mazhab Hanafi, lamun gara-gara tian atau gara-gara janin anak, cukup dengan qada. Khawatir misal. Kada basen. Lamun araq ustaz kena, oh, cukup dengan betian, kance dengan menyusui, cukup kada doang. Dan bayar fidyah, berarti dia mengikuti mazhab Hanafi. Lamun mazhab Abdullah bin Abbas, cukup bayar fidyah. Laguq lamun mazhab pelungguh sami tiang sai, mazhab Imamuna Asy-Syafi'i, lihat dulu konteksnya. Apakah saq betian niki khawatir isiq dirine saq lemah, tecek misal to dokter. Lamun ndeq mangan nane side inaq, mati ne misal. Atau lemah, berbahaya. Jok janin, berbahaya ndeq jok pelungguh. Maka lamun masalah untuk dirin inaq niki jaq, maka tekadaq doang, ndeq bayar fidyah. Lamun karena khawatir. Khawatir akan janinnya, khawatir akan anaknya, maka ibu itu wajib qada plus bayar fidyah. Apa kenan bayar fidyah? Yakni at-ta'amu, memberikan makanan bagi fakir miskin. Pire? Biase ukuran kan 1 mud sehari. Pire sembahyang, pire puase mandi? Ya, silakan dihitung. Araq kan saq, "Ndeq ke puase juluq aku jaq," muni. Lelah idap ni. Gara-gara sakit bisa, gara-gara anak kan khawatir bisa, gara-gara dia khawatir bisa. Lalu misal ustaz araq niki, wah, ndeq mampu sama sekali. Sakit-sakit diri. Dene sehat. Dewek puase araq maag kronis, maag apa aran niki saq ndeq bau anu sekediq, mele mangan doang, mele mangan doang, mele mangan. Sampai mati. Ndeq mauq puase, jari mauq berembe niki jaq? Oh, niki jaq bayar fidyah. Hah? Ndaraq. Oh, ndeq degawe ete. Memang dia sembahyang ataupun kadaq sembahyang. Laguq muk jawab isiq tiang. Berembe hukum tekadaqang dengan mati sembahyang ataupun fidyahang dengan mati sembahyang? Lamun de mele kadaqang dengan saq sembahyang, nu syarat saq baru. Pelungguh saq jari tukang kadaq, yakin eleq baleq sampai ne toaq, ndeq wah adeq sembahyang sekeq-sekeq waktu. Baru de kanggo. Laguq embe ente ne kadaqang batur, itu doang. Sembahyang dan 10, 15 badan dengan selesai. Kan meno. Ande ne gawe saq aran fidyah sembahyang, silaq. Bagus. Solah. Karena tetap lari kepada sedekah. Apakah perlu kita hadirkan ulama yang berpendapat seperti itu di dalam hati kita? Pokok tiang pelungguh sami araq leq begampung jok ulama. Memang yang kita diminta adalah pendapat ulama yang jumhur. Yang jumhur tesuruq teturut. Napi kenan jumhur? Mayoritas. Ulama seno kena ndeq naraq, misal ndeq naraq, ndeq naraq, lueq, ndeq beketuan, ndeq naraq, ndeq naraq, ndeq naraq, ndeq naraq. Mun beda baik, araq laguq kena sekeq, araq laguq adue. Misal, ndeq perlu ya sampai hadirang ek ikuti pendapat sanu, walaupun ndeq jari beniat maraq nike, wah taq araq ulama taoq begang. Jarin akan tetep lari kepada sedekah. Kembeq nampun ndeq tekanggoang siq sebagian ulama saq aran pidyah sembahyang, ndeq ntaraqang, takut, khawatir, pade mun remehang sembahyang. Ya ampun, araq saq ndeq nganggoang. Mun misalne ne, ie kadu hukum seno pidyah sembahyang leq gubuk. Ngape nini lali? Tanaq kaku 3 hektar. Ie toke talet pare lemaq mun ndeq ke sembahyang nane muk suruq, ebe lemaq anak kebayang. Ini yang dikhawatirkan. Nabi doang sampai ninggal dunia sembahyang. Iya, pok andene araq gawe, ndak masalah. Araq ulama benganggoang. Laguq nane 5 tahun seteruk ustaz. Mun ndeq nuah sembahyang. Muq pire taun kenyembih. Misal. Mun teitung emut, bilang waktu, sewaktu sejelo, due jelo, due malam, berarti lime waktu, lime mut, lime ukuran takar. Bilin taq peteang. Mau 10 ton, mangkin 5 tahun, Ustaz. Oh, lamun mene model, jaq, pire saq araq, pire saq rezekin, pire saq sise ne nyiwaq, pire saq sise ne roah, lalu atungang ojok masjid. En 25 kilo jage, en 50 kilo. Iya, ndak, walaupun ndak sebut kena pidyahang nie sanu almarhum. Bahasa doang sesekenal kena pidyah, laguq akan tetap masuk kepada sedekah. Dendeq paksa diem sampai 10 ton. Nunde naraq, ambil entek menyakit. Pire saq ruen araq tu baling. Iya, pun pelungguh sami tiang, ndeq teberatang. Laguq lamun taq bait pendapat saq lebih kuat, ndeq naraq pidyah sembahyang. Saq araq pidyah puasa. Ane urusan neneq nike jaq. Masalah ndeq tampuni dose tu kubur ndeq sembahyang, urusan ne. Masalah ne mau telader tu sikse tu dalam kubur, urusan ne. Neneq. Ibu, paham? Araq masih berutang puase? Araq? Araq doang saq masih? Mangkin bulan Rajab. Taoq solah. Selueq mauq, bet mauq puase sunat, bet mauq pahale Rajab, bet mauq pahale qada. Napi niat? Nawaitu. Apa niat puase ubian? Napi unin bahasa Sasak? Oh. Sebut sunat, maraq rukun niat. Fardu zohor. Usolli farda zohri. Hukuman fardu. Laguq lamun di dalam bab sunat, pelungguh ndeq perlu sebut kena sunat. Wah, taq usolli farda subhi, usolli sunnata zuhri rak'ataini lillahi ta'ala. Usolli zuhri rak'ataini lillahi ta'ala. Wah, sunat. Pade maraq puase jelo Senen, mauq sekaligus pahale sunat. Paham, Ibu? Ape upaqan puase niki? Silaq, ndeq tebampu mangkin saq ndeq puase karena sesuatu dan lain hal, araq temuin, maraq tiang, araq hajat, nu meninten tepesilaq, mu beliau nelpon bian. Ustaz, yang puase lemaq aru ape ndeq? Untuk memastikan, nu ni. Tiang jaq lamun kasugun, ndeq tao puase. Wah, kecoba ya kenang, kinaq sekali. Hari puase lemaq aru ni kene menantum tebali. Laeq Muharram seno. Oh, alhamdulillah, meno ane kakaq, ndeq meno repot siq penyampah lemaq aru ni. Mulai main kelemaq, meno maraq saq baruq nyekek impan kolo, impan petuq. Dateng temui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mane karu, Bapak napi jarak? Ampure Ustaz, teroah sekediq niki uni. Piran Rajab, Muharram saq piran? Ampure Ustaz, teroah niki sekediq doang uni. Berembe entan tunangan bebaraq kene puase, ndeq semen. Teparang ke pacu lalo. Jam pire jaq taoq Bapak? Mangkin 7.30 seni leman jamaah berangkat belum begawean. Ape sih yang merohang araq kaum nganak tu? Kaum nganak masih roah tu. Syukur lalo, nanti araq wah nganak kaum. Mo, nggih silaq meno Bapak uni, uni nangan kene puase, kinaq. Tetutut, demek dateng etu. Hai ditantos niki, nenten araq pelungguh doang. Ngiring wah mulai. Jamaah niki araq doang lumbar mangkin. Mok mulai zikir ngoyaq bedoe. Makan-makan sugul mok manuk panggang. Subhanallah. No, saya becerite leq julun jamaah kene ampure no puase ke kuni nu ndeq semel mu mesaq. Mo teparan, tepesaleh lalo laun. Ngiring jamaah, ngene. Ngiring ngene selapuq pade besoq ime, ie model tulak tebalik. Mun ndeqman ustaz besoq ime ndeq kanggo saq lain. Mun ndeqman kiai, bejulu-julu, dakaq-dakaq rambau kampung. Mun ndeqman kiai, besoq ime tampes. Oh, nggih. Anu, puase toneq kelemaq ustaz, mu dateng temuen tezohor. Mu mauq setengah jelo, titung nu setengah jelo ape ndeq titung pahale Bapak. Aneh si murah. Laguq ndeq kene anu lemaq aru setengah, pakai puase lemaq aru setengah. Niki jaq care kanak laeq no. Mun itung. Setengah, lemaq aru setengah, jari sekeq. Ah, niki jaq perekengan. Artinya, andai sesuatu dan lain hal, sunat puase pelungguh, mu ada sesuatu dan lain hal yang mendesak, ya, harus tiaq buka puase, harus tiaq hargai dengan, harus tiaq hargai epen bale, mude buka, niki titung pahale oleh oneq kele, ya, pokokne baruq nu puase, semeraq tiang oneq. Araq jage 6 menit. Nembus dateng temue, kemudian main kuah goreng-goreng te ibu. Yang buka ende, kebuka ende. Ah, tunah keniangan puase. Anu, mulie lalo, gamaq pahale. Muni wah begoyek jamaah. Wah kari setenge nasi. Tiang jaq masih pebolet-bolet. Nyerang kule-kule, lepas ke mani. Pokok saq araq-araq rue. Ndeq jaq bau sampe tambah, nyerang pebolet-bolet, lepas. Udah menoh tutuq jamaah ngiring ngene. Wah selesai ni dengan karena baik telek. Mete meka besoq ime sugul inaq epen balen, kemai angen maran ustaz, sandeq kewaq nasi. Sandeq naraq entam kintur-kintur nasi kaq darang. Semalem-malem ndeq tedem siq pikiran ragi. Bilangan taun kinaq, nu kace leq kinti. Aneh. Samping kawan nginte ke inaq pokok saq tedaran nasi. Lelah laloq meri. Kecewa ndeq dengan ine ndeq tedaran nasi? No. Semalam-malam ustaz, ndeq tedem-tedem tie pokok saq kayun si laki. Inaq te anu ni mau kuyang. Ya, pokokne ndeq tao puase. Araq doang, ya tersinggung bareh munggah puase. Maraq saq mangkin niki mun nelpon ubian, "Ustaz, siap manok 11 uni." Ya. Ustaz niki lemaq aru, mudahan-mudahan pelungguh saq bau hadir sehat. Wah, jaq siapa? Mesaq saq 11. Muni nangen kenane ke puase 11 dia. Sai-sai bau sampeang hajat dengan, bau siq tunaikan hajat dengan, maka yang tesampeang hajat lemaq leq jelo kiamat. Nah, saq puase silaq, nggih, ndeq keriah dengan ndeq puase. Gara-gara saq keriah dengan puase, ye suruq burung mauq pahale puase. Mungkin tuan guru saq ndeq puase no. Mungkin nie saq ndeq puase. Waktu pelungguh nyike leleh gerek tengah malem, nie nyike sembahyang. No. Ite ndeq tao sembahyang tengah malem. Kembeq? Mate luka. Tao ndeq kenen mate luka pinaq? Ndeq bau nepuk terus tirem, meren batik lepas. Mun ternyate saq ndeq puase oneq no, sampe 12 rakaat, 13 rakaat, 12, 10 rakaat, 8 rakaat, sembahyang tahajud semalam-malam ndeq tedem. No, yang pade kanggo saling keriah. Sangget no ndeq tao tahajud, kaye no tedem doang puruq. Sangget ndeq tao bilang lemaq aru, ndeqman diwuq jelo, ditur bilang lawang dengan pakir miskin leq luatung beras besedekah. Ustaz Setian, ini cara puase Maidah. Kaya aja. Ndeq tao maraq aku. Puase kegenem aku, bilang Senin Kemis ini. Mau saling keriah, iye suruq telaq. Paham, Ibu? Ndeq puase doang, amalan sunat bulan Rajab niki. Bulan Rajab niki mulia karena ada perintah salat, tapi yang terpenting, iye taon tebijeang, iye taon tebijeang nur tebijeang Muhammad ke dalem bosang tiang. Amin. Ndeq bulan, ya ampun, mulie Rajab niki. Lueq endah sin mulie, masya Allah. Ape endah yat amalang leq Rajab niki, naq? Zikir, puase sunah, sembahyang sunah, besedekah, silaturahim, jaga hubungan. Nu solah doang niki. Nggih? Besedekah paling tesuruq tendah. Nomor due, mangkin te besedekah bareng-bareng ngerti. Mentung saq bulan Rajab. Araq jum kepeng? Pire? Gagah. Coba angkat ya selapuq meni. Hah? Wah, oleq-oleq. Laguq masih tu kantung deh. Iya, iya lain kotak kance sorban ko. Nggih? Nah, tak dendeq sili, nah, Rajab ni Rajab. Beleq pahale belum besedekah. Hari bulan Rajab. Masya Allah. Satu teras. Inaq. Sehat. Araq ising kantung. Sehat nendah. Dia nyanyikan sakit Ustaz kandung. Tenang, Bapak Ustaz, tenang. Yang jari doang niki siq basuh. Muni aja tedoq, sekeq tu muri. Araq berem kepeng inaq, an bejawab ndeq. Araq jauq kepeng inaq, ndeq bejawab ndeq. Laguq makan-makan tuleq bareh dateng oleq tu Bakan, oleq tu Darmaji, sepandek lime lembar. Hai ni tiang saq tedoq ni. Masya Allah. Deneng ya belaun araq doang beratus lah. Nggih. Araq doang beratus. Mu ye jari atep senugaq dengan saq bau tebaoq, senugaq dengan saq bau enges, senugaq dengan saq bau seneng, senugaq dengan saq bau ye jala mengelek pahale pelungguh. Masya Allah. Pak. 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 Araq jauq kepeng. Araq. Anu doyan nang bapak ni girang ndeq jauq ni. Hah? Anu enggak si repot bareh makung keni ndeqman araq. Mun jamaah bini ni anu jeneng ndeq sare penunah tetu ndeq. Dakan jaq sah. Anu, dengan nine demen tajum, Bapak, ya, bukan. Uni nak sekeq ni julu jaq ape uni? Dah, memparake bau tajum jaga. Angkaq kajum dah saq solah. Iya, ran ghibah uni no. Kanggo teraos dengan saq solah. Lamun ghibah ye ndeq kanggo, lamun ghibah kanggo. Beden lamun saq lengeq aran ghibah, lamun saq solah aran ghibah. Tunah-tunah itu kantung, satu kantung kutang nenu muni. Subuh nangke doang. Masya Allah, Ibu nggih. Nah, nene buktian Bapak di sorban keni kan beak doang isin tae. Amin ya rabbal. Kembe napok meni kena kina. Dakaq mbe ikhlas bersedekah. Dakaq mbe riaq bersedekah, mauq pahale. Oh ni. Oh, tetu tie ustaz, tumben kedengah. Tetun, Bapak. Due pandangan ulama, saq kene ndeq mauq pahale langan riaq, pamer, ndeq ikhlas bersedekah, ndeq mauq unin sekeq. Saq kedue mauq. Bilanganne mauq. Seneng dengan saq tebeng sedekah. Mun ketuan panitie niki saq menganjeng niki. Mun nyingke meninten peneng daraq sinaq beli sepandek, pade maq tiang tu bali, nyingke peneng daraq kepeng. Sing bebangun. Mun tibe-tibe pelungguh dateng, mah, ni sepandek 10 lembar, 10 lonjor. Mbe oleq seneng. Mbe oleq neng kebus idap rase. Alhamdulillah. Seneng. Nah, ie jalap dican pahale, dakaq-dakaq jaq pamer karena seneng dengan saq tebeng sedekah. Lemaq debe buktiang inaq nggih. Enggaq ento teq tao idap lamun tuah mati. Ie toq taon pait, ie toq taon pait oat senu lamun wah rasa. Demene inaq idi kenyesen kenu pait nu. Lamun tuah mati doang ento idap. Berembe idap saq nyesel laloq ndeq kuat besedekah. Ie dateng tu lemaq nu selapuq, sepandek nu anden telu mu tekeliling kiri kanan, atas. Mbe langan malaikat nirok. Jauh. Uli mun temele aru buktiang jaq mati julu. Nggih. Nah, ie ampun bebase dengan toaq laeq. Napi unin dengan toaq laeq? Uli putiq, jaq talete putiq, no hedai. Nggih, bireng jaq talete bireng hedai. Sengeh. Muq menurut ulama, paling tebutuhang siq dengan mati pertame kali dalem kubur adalah sedekah. Ie ji tulung tetu, ji dilah. Ie jari peluas. Saq 80 senti lawan semeter 80. Ie keluas kubur ape ndeq? Saq kiran tukang kali. 80 senti lawan semeter baluq, atau 2 meter lawan semeter setengah. Mu ie niki baun berubah jari Telu lolo nyiur saq nganjeng belo-belo nu. Ie kegaluh. Sine berubah. Akibat napi? Sedekah. Besedekah selame-lame jari pahale dile atau berembe. Nah, ie taoq sedekah niki due macem. Ada sedekah jariah, ada sedekah salihah. Mbe aran sedekah jariah? Wakaf. Bangun masjid, bangun majelis, bangun dalam berbentuk wakaf saq milik banyak orang, lueq. Nike jaq selame-lame. Sampai jelo kiamat, sampai jelo kiamat, ndeq tenah tandur tu dalem kubur. Laguq lamun sadaqatus salihah, sedekah salihah, solah masih. Mauq tepahale masih. Beng-beng dengan betelor ngupi. Mai julu semeton, ngupi panas galing ni, mai. Pinang. Araq kupi eler ku ini, mai. Betelah ngupi, mauq tepahale. Ndeq saq ngelek, jaq tetep ie terimaq tu dalem kubur. Tetep ie mauq. Kupi masih mauq, dendeq naik kupi. Nggih, dendeq naik kupi nu beleq arene nu gelas entek aiq. Sakoceqan siq kupi masih dait. Nggih, paham, Ibu? At mate do? Wah, pinaq sampan kayuq jati. Lolon bangkal leq dese mujur, pinaq amal gati-gati, adeq ndeq nyesel leq dalem kubur. Pinaq sedekah kuat-kuat. Besedekah apapun nike solusi. Ie kadu kepeng, silaq. Ndaraq kepeng, balung bedoeng, Ustaz. Gak tak tao lemaq naek jok to atas lun nali, taek. Balung aran sedekah. Nggak entak tao tiang ustaz, ndeq tao nali balung kebedaq nu lemes ini jengkung gini pikiran sehat. Mene entah lemaq tie unin ie betejuk. Nilai tanoq adeq ndeq bakat siq aiq. Nilai tade ndeq teli ngelek aiq ilmu kadun besede. Nyapa ni, Mai? Jerepek niki mun cocok gedang katak, biji kanduk. Gedang katak, kan? Nah, itu sah, tao mesti mungkin 100% syukur. Nah, terima lagu ini sah, pol tadi. Ya, ran. Araq Bapak Peketua. Mule naq jaoq len mikir beliau. Musa kangen dengan saq tesedekah. Adi rase saq meni lalo jantene siksa, dene besedekah. Nah, ie kene bapak dua, bapak saq baruq niki. Nggih, mauq berembe dengan saq besedekah? Tetep kan mauq pahale saq besedekah. Nie no saq menerime kurang ajar, ndeq tao hargai sedekah. Mun taon dengan gupuh mele betelah. Terima wah apa adanya. Alhamdulillah. Dakaq-dakaq jaq katak setoeq semeton kemai. Araq ente te hargai batu. Ni wah codol. Wah tetanjaq. Mengerumun. Oh, ni jaq salaq ni saq ndeq tao hargai dengan saq mele berusahe besedekah. Ndeq kanggo, masih harus saling rai. Angkaq menu jaq pelungguh. Tegur lawan dengan ane mun semame senine taoq jaq wajar, telaguq mun dengan jaq lawan engkah mele sedekah. Engkah ke mele sedekah inu jaq nunggu ada dua purun. Bisa. Jari nek tehargai belet te wah dakaq-dakaq jaq pae. Gamaq semeton. Si mai, gamaq kanduq seni. Ndeq naraq bewede nuni laguq subhanallah. Pek peka. Dalam menghargai orang lain. Dalam kita menghargai ruen dan saq mele betul. Betul. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Araq seputar pertanyaan tentang puasa, tentang qada, tentang sembahyang, sila saya kasih waktu 3 menit kemudian jangan tutup. Terus? Masih araq Kemis muri. Ustaz misal bibian, ndeq mauq beniat tiang, mauq jam 8 toq inget. Mauq jelo Kemis. Mudahan desa irup sampai Kemis saq muri. No kenaki-naki. Mudahan desa irup sampai ke Kemis saq muri. Memang araq pendapat ulama saq kene bau nde beniat pire nde seinget. Kelai makno, lamun puase sunat. Beda lamun puase wajib. Iya, pun perlu lemaq leq puase wajib Ramadan sedun. Malam pertame due niat. Bertaklid kepada mazhab yang lain satu, saq kene mazhab Maliki kene sebulan penuh, mazhab Syafi'i wajib beniat bilang duaan kadu untuk mengantisipasi. Lupaq de beniat malam terawih, gara-gara besulalu, lolos de meling jam 7, jari siq niat saq malam pertame. Laguq lamun puase. Mazhab Maliki itu yang 1 bulan. Lamun mazhab Syafi'i bilang malam wajib beniat. Ibu paham, Ibu? Nah, iya, wani ke bersih beniat, tak lasing. Cuma beniat saya puase lima hari. Kena Allah Ta'ala. Wah. Misal, lupaq de beniat, araq Kemis saq muri laguq mudah-mudahan saq bau irup sampai Kemis kan, no. Mu sunat aran anu inaq nggih. Nah, sampun niki. Hah? Bare julu, bare julu. Sekaligus ie buke, ie nyaur. No jaq ndeq naran nyaur laguq ngerampak. Ngerampak aran no jaq ndeq naran nyaur. Leq buke tao. Oh no, nyingkene buke. Wih, lapah lalon. Ie sekaligus ni buke dait nyaur. No, no, ndeq naran nyaur laguq nyiken saur itian salah. Nyengkali, nyengkali no ya. Ain saur tian salah pas sejelo-jelo. Ndeq ie, ndeq kanggo. Nggih, ndeq kanggo. Jarin araq waktu sahur seno. Araq waktu sahur sunat makan sahur di akhir takhirus suhur. Makan akhir sahur. Dakaq bedaran jam 11 baun laguq ngerampak lain pelain ndeq nyaur. No, bareh malik de ngerokok tian de kedang. Nih, araq saq ibu-ibu? Hah. Misal melet lalu tenginem, dang wah langsung terakhir, dang tenginem. Oh, masih terakhir. Masih terakhir. Ndeq batal puase nih. Lamun masih terakhir. Terakhir seno waktu pembatas imsak. Moh mau tebersih. Buru-buru itu hal-hal saq ndeq solah, inaq. Pegawean saq ndeq solah, saq buru-buru. Maraq terakhir, nyerepeken. Ndeq batal puase, ndeq memang, dah kadang nginem terakhir, waktu masih terakhir. Laguq kurang ampun tebeng waktu isiq Kementerian Agama, waktu sahur, waktu imsak. Tebatasi enu adeq wah lepas aktivitas makan-makan no jaq wah. Waktu saq imsak no, wah karing te sante antih waktu subuh. Pak, solah. Waktu tu nggih ngembang. Mudah-mudahan manfaat. Inaq, apa inaq? Oh, sakit jengku tang betelosor tang sembahyang. Mu araq tang tebawaq tang. Ya si sakit lalo tang. Mu kelindes sisi tang. Ndeq koloq deh nak. Iya bahasa. Tang sing tang. Losor sembahyang ina. Mbe janten de kayun mampu. Niki ndeq tao betos. Wah kenyataan, wah kenyataan dengan senu berbuat mu ie mu raos. Justru karena berbuat senu mu teraos saq lengeq nenuq ni aran begibah. Laguq araq toq itu wajibang kanggo raos dengan. Nah, ie perlu mele sampeang lupaq ke baruq niki. Mulai angen kek sampeang. Ie toq de kanggo raos dengan mbe taoq. Aduh, aduh, beda. Saq pertame, lamun araq dengan maksiat dose beleq mu terang-terangan dan begawean. Nu wajib deraos. Kanggo deraos nu jaq. Misal, to gubuk kentaoq ndeq naraq mud lilaq kiai, tuan guru, ustad. Eh, aku nginem aku no dait de ni ngeraq. Mau bezine jamaq-jamaq. Terang-terangan ten gawe dose beleq kanggo raos. Wajib bahkan. Kembeq, adeq ie jari nasehat, adeq ente taon siq dengan lueq saq kembeq, entan saq meni muet bareng-bareng nasehat. Saq kedue, mbe te wajib raos dengan. Wajib deraos dengan lamun araq dengan zolimi. Tipuq gulaq. Ti lain misal araq dengan beh de ulen dateng Lombok Timur, maeh kepeng 1 jute. Maeh kepeng 100 jute beliang kemo sampi. Mu mauq telu truk kuni. Demen wah jauq kepeng sampi telah. Kepeng telah. Nipu purun, mude taon, mude kenal. Kanggo deraos. Adeq engkah araq dengan tetipuq mah. Araq enem tet kanggo raosan dengan, laguq mun saq enem niki je, al-qadhu laisa bi ghibatin sittatun. Araq enem tet kanggo gibah dengan. Araq enem tet kanggo buka aib dengan. Lamun selainan siq enem niki jadi bau, tetep termasuk, paham, Ibu? Wah, ya dah, sila. Nggih. Maraq pertanyaan terakhir karena lewat SMS, langan nelpon. Seputaran niki taoqan. Ape ni beketuan, Ustaz? Kegirang naraq ngembang bejulu. Mu bingung ite uni. Nane ninggal sembahyang sunat magrib. Wah, taq ngembang isi. Mu mbe kejawab, mbe keturut. Mu araq saq bareh. Nuton bejulu ngebang, do milu sembahyang ise ite. Mu demen kuah ngoneq selesai zikir bedoe, ie pun ngebang masjid sanu. Araq saq ndeq kadu jam Kementerian Agama, araq saq petaoq-taoq diq siq hukum. Samun kadu hukum. Memang, Bapak, nggih, lamun taq kadu hukum agama, syariat, paling kediq waktu nu magrib. Pire ukuran waktu magrib? Sejam 7 menit. No. Ie ukuran waktu magrib, sejam 7 menit. Ukuran magrib niki, baun sembahyang magrib sejam. Oleq-oleq bang kena, oleq tame mengebang. Ngebang, Allahu Akbar, ngiring saq belo lalo entang ngebang, nu ajum lalo. Ndeq mauq pahale sunat ngebang, belo lalo. Oh, to Jawe to maq ngebang-ngebang, belo-belo entang, jongkah terus tebing ngebang. Ni Allah. Hayya 'alas shalah. Ini tutup. Ndeq mauq pahale sunat. Saq tesunat. Ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kontek pertama, belo kedua. Ya, sunatang belo lalu, bih, waktu batur, magrib. Ngebang doang pira menit? Lamun secara normal, bih, 5 sampai 7 menit. Deqman ngamal-ngamal, jamaah ndeq iniq dateng. Bih. Tentu ndeq. Daraq tito doa dan penoq. Doa para nang di.